Great care, great smile. เพราะรอยยิ้มที่สวยงามสร้างเสน่ห์และความมั่นใจให้กับทุกคน DDS Clinic เกิดจากเจตนารมณ์ของทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 4 ท่าน ทันตแพทย์รุจจำเดิมเผด็จศึก ทันตแพทย์หญิงภัทรพรรื่นภาควุฒิ ทันตแพทย์หญิงจุไรพรวิจักขณวงศ์ และทันตแพทย์หญิงเกษรินโรจนสมสิทธิ์ ด้วยความโดดเด่นเฉพาะทาง DDS Clinic จึงเป็นศูนย์ทันตกรรมครบวงจร ได้รับมาตรฐานระดับสากล เรามีความพร้อมสับด้วยทีมทันตแพทย์และทีมงานผู้เชี่ยวชาญมากด้วยประสบการณ์ ครบถ้วนด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย ที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณอย่างมืออาชีพ DDS Clinic ได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เป็นหนึ่งในคลินิกทันตกรรมชั้นนำของประเทศ โดยเฉพาะในด้านทันตกรรมตกแต่งเพื่อความงาม ซึ่งรวมถึงทันตกรรมรากฟันเทียม การทำวีเนียร์และการทำครอบฟัน อีกทั้งทันตแพทย์ของเรายังได้รับการยอมรับและเป็นสมาชิกของสมาคมทันตกรรมระดับโลก อาทิเช่น American Board of Orthodontics American College of Prosthodontics American College of Periodontics American Dentist Association และสถาบันอื่น ๆ DDS Clinic ให้บริการทางทันตกรรมที่ครอบคลุมในทุกด้านตั้งแต่บริการพื้นฐานไปจนถึงทันตกรรมเฉพาะทาง เรามีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขาและทีมงานที่พร้อมจะดูแลคุณอย่างใกล้ชิดเพื่อมอบความประทับใจในการสร้างรอยยิ้มที่สวยงามให้กับทุกท่าน DDS Clinic มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยได้รับมาตรฐานระดับโลกมีห้องตรวจรักษาที่แบ่งเป็นสัดส่วนเราเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกทั้งมีการตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์อย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ DDS Clinic ส่งมอบประสบการณ์ทางทันตกรรมที่น่าประทับใจให้กับคุณด้วยบรรยากาศแบบสปาที่ผ่อนคลายและอบอุ่น DDS Clinic ตั้งอยู่ในตึก Bangkok Metroplex ใจกลางเมืองในย่านธุรกิจและแหล่งช้อปปิ้งชั้นนำของกรุงเทพมหานครซึ่งง่ายและสะดวกในการเดินทางทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟฟ้า BTS ด้วยทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า 20 ท่าน DDS Clinic สามารถดูแลและใส่ใจในทุกความต้องการของคุณด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดเราจึงไม่หยุดยั้งเพื่อเพิ่มความล้ำหน้าทันสมัยในเทคโนโลยีการรักษาและเครื่องมือเพื่อความเป็นเลิศในบริการทางทันตกรรมคำยืนยันของผู้เข้ารับการรักษาจาก DDS Clinic What I like about those lovely people that you have here is that they're all very smiley and very nice, and they don't make you suffer when you deal with them. They're very, very beautiful people. I can only say that they're very professional, very willing, very helpful, and above all, normally I don't like dentists because they make you pain, but I do admit that they're very kind and they don't make you suffer. My experience has been very good and positive all the time. I feel that the doctors are very knowledgeable and take the time to explain every treatment and give you the time to think about it and make up your own mind. I definitely recommend it to all the friends or people I meet. Which are mainly Farangs, of course, but I think with so many dental clinics and surgeries here in Bangkok, it's the personal recommendation which can bring a lot of people here, and I definitely have always good recommendation. I think, as I said before, it's because the staff is very, very friendly and patient. The doctors are very knowledgeable and experienced. For me, most of all, it's important that they
take all the fear away, which I used to have before going to the dentist. I still don't like it too much, but I'm not afraid at all because I know that I'm in good hands. I really liked him very much when he, did with my teeth. Before I went to other dental clinic, and it really hurts a lot. Some doctors doesn't consult first, but Dr. Ruth always consult first that he's going to do this, and then let us know first, and okay, and he can even tell that, okay, this is going to hurt a little bit, this is not going to hurt at all, and which is, we know first, and it is what he said is what it happens. So I would recommend DDS Clinic to everyone else that I know. On a fiscal basis, it's a fraction of the cost of what I would pay for in Sydney. On a service side, it is 5-star. I also enjoy coming here because of the relaxed environment, and I feel secure. I think for DDS Clinic, the reason they will be so successful is that they use highly specialised dentists here. Everybody's been foreign trained, everybody speaks perfect English. The quality of the materials they use are of a world-class standard. Coming here has changed my life. It's given me more confidence, more self-esteem. I've been able to lead a much easier life thanks to the people here. I would share my experience and highly recommend to anyone looking for a remarkable team of dentists to consider coming to DDS Clinic here in Bangkok. Actually, prior to having the treatment done, I was very pleased to get the information to explain to me what would be thoroughly the treatment I would receive. And not only that, but they were very much caring about the fact that I was totally anxious about the treatment I would have. And then people here were never reluctant to give me any kind of anesthetic on my request sometimes to make sure that the session would be as much comfortable as possible. And this is the thing that I really did appreciate also. Very good. I mean, it's interesting. I'm from America. I've lived here in Thailand 12 years, but I find the quality of care here at DDS is equal to or better than much of the care I was able to get in America. The staff all speak English very well. They're very friendly. They're very compassionate. I was told of all of the things to expect, and there's follow-up to make sure that everything was okay. And I was fortunate with so much work done to not have any problems afterwards. I would recommend it highly. I think the quality of the care is excellent, the quality of the facilities is excellent, and the quality of the people that work here is even better. It's a wonderful place. I've had a lot of work done in my mouth and a lot of treatment at dentist's office. I used to be afraid to go to the dentist. I look forward to having an appointment and coming to DDS. ค่ะก็อันชอบคุณหมอนะคะคุณหมอให้คำปรึกษาได้ดีนะคะแล้วก็พนักงานทุกคนที่เนี่ยค่ะก็อัธยาศัยดีน่ารักทุกคนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยชอบที่สถานที่ที่สะอาดนะคะดูดีค่ะสะดวกมากค่ะปกติอันก็จะใช้ BTS มาตรงนี้ค่ะแล้วก็รถไม่ติดสะดวกมากเลยค่ะคนน่ารักมากๆค่ะแล้วก็คอยให้คำปรึกษาจริงๆอังเป็นคนกลัวการทำฟันนะคะแต่ว่าที่นี่ก็คุยแบบคอยคุยให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ความกลัวของอังเนี่ยลดน้อยลงค่ะแน่นอนค่ะก็ต้องบอกต่อนะคะคลินิกดีๆนะคะก็ตอนนี้ก็แนะนำเพื่อนๆหลายท่านนะคะว่าถ้าจะทำฟันก็ให้นึกถึงที่นี่ค่ะ Coming up on Talk About It, would you head overseas for medical treatment? I'm Della Rami. More and more Australians are choosing to travel overseas for medical treatment. It's cheaper, the waiting list is shorter, and there's often a holiday tacked on as well. But we're not the only ones doing it. Around the world, the medical tourism industry is worth big money.
Globally, it's estimated the medical tourism industry is worth around $60 billion US. That's already double what it was worth a decade ago, and that figure is only going up. Patients Without Borders estimates there are around 11 million cross-border patients worldwide, 1.2 million of whom are American. Thailand is the most popular destination for medical tourism, followed by Singapore and India. The actual number of Australians heading abroad for treatment is hard to nail down. Dental surgery is an increasingly popular reason as to why many Australians are heading overseas. Now, while there isn't a lot of reliable data out there about the industry, it's estimated that it's growing at roughly 30% annually. A lot of people travel on a package deal offered by a medical tourism agency, such as Medi Makeovers, which partners with the DDS Dental Clinic in Bangkok. I caught up with the head dental surgeon when I was over there. So what is this room that we're in right now? This is one of my favorite rooms. It has natural sunlight. The reason why it's my favorite is because this is the room that I use to select the color of my veneers and my crowns for my patients. I see that we've got some of the veneers here. Talk us through what we're looking at here. Absolutely. This is the color selection. Most people would have the desire to get the lighter, more useful shades of color. Right. For instance, if you look at this one, this actually does not happen in nature. This is man-made. This is something that we would do. This is called 0M1 shade. This is whiter than any teeth in the world. Are these the most popular? These are very popular. A lot of people choose to do this because this is their view of beauty. This is their view of aesthetic. Can you describe the type of clients that opt for this type of cosmetic dentistry? We do see far more female patients than male, mostly in their 30s, up to in their 60s, but mostly between 30s and 40s. So this is sort of the final destination for most of your patients. Is this where you do the medical procedures? Dentistry is such a scary thing for most people. We try to be as informative as possible. We tell them the good and the bads because most of the things that we do will also be uncomfortable. Let's just talk a little bit more about post-operative care because a lot of the criticisms around medical tourism is that sometimes when clients fly into a country like Thailand, they have a medical procedure here, they might not get the necessary post-operative care that they require because they return to their home countries. So how do you mitigate that risk? As far as we are concerned, dentistry, the recovery and the post-operative care does not take as long as other procedures. What I always tell my patient is that it's better to do it right than to do it right now. Because if you give us proper amount of time, if you give yourself proper amount of time, we would be able to do a very good job. Anything that is less than optimum time, I have to say no. Yes, time is a factor, and yes, we have declined a lot of different treatments because timing is not right. Will there be any sort of words of caution that you would? I think as far as the standard of care is concerned, for both medical and dental is universal. The standard of care for here in Thailand and whether in Australia or in the US, the standard of care should be the same and is the same. So as far as your question about the standard or accreditation is concerned, each country has its own governing body to regulate the standard of care, which is universal. From all the team here, thanks for your company. I'm Delarani. I'll see you next week. DDS Clinic มาตรฐานการบริการระดับสากล Great Care Great Smile DDS Clinic มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษที่จะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มที่โดดเด่นและมั่นใจด้วยทีมทันตแพทย์และทีมงานที่พร้อมจะดูแลทุกคนอย่างใกล้ชิดในทุกขั้นตอนคุณสามารถนัดหมายล่วงหน้าเพื่อให้ได้รับการรักษาที่สะดวกรวดเร็วและเป็นส่วนตัวเราให้ความสะดวกในการติดต่อได้ในทุกช่องทางไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดโดยสามารถติดต่อเราผ่านทางเว็บไซต์
โทรศัพท์ หรือ Facebook หรือคุณสามารถขอรับคำปรึกษาและพูดคุยทางเลือกในแผนการรักษาผ่านทาง Skype กับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนในการตัดสินใจที่จะรักษากับเรา มอบความไว้วางใจให้เราเชื่อมั่นใน DDS Clinic Great Care Great Smile